Les sages de la localité et leurs alliés pour apporter donc un soutien fort aux autorités du Mali. Amidou Diallo, Bassi Touré de l'ORTM. Non. Hakika. Ndidu jainde yaltina koe dabbande lamu Burkina. Ite ladde ina foti battinde elenyo langol fof eden nyagi. Devo diton yite ladde. Ndarto didun edun. Caravane qui a mobilisé des Ségouviens et plusieurs délégations venues de l'intérieur du pays. Les caravaniers sillonnent la ville de Ségou, puis tiennent un meeting au rond-point de l'hôpital Nianakorofomba. Les manifestants, avec à leur tête les sailles de Ségou, réaffirment leur soutien sans faille aux autorités de la transition. Aujourd'hui, plus qu'hier, Ségou apporte son soutien indéfini